tatuś kręci. O, tam, na tamtej stronie. Nie? O, pięknie. Tutaj. O, Co to? nie. Czekaj, mama da czystą. No. Give you another one. Wait. No, ale nie po stole, synek. Musisz sobie farbkę nabrać, wiesz? Farbkę musisz nabrać, Filipku. Już mama da. Mhm. There you go, Filip. No. Proszę. O, nowa kartka, mamo. O to mi chodziło właśnie. Proszę O, bardzo. pięknie. No, maluj. Co chcesz? Tak, tu jest karteczka. No, No. super. Co? O co chodzi? Maluj. A co Dziecko chcesz? chce po stole malować. O. Nie, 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 nie. Nie wolno tak. Ej, ej, ej. Tutaj. O co ryczysz? O. Spokój. Co chcesz? Ojoj. Tu masz farbki, malujemy. Mama starczy. No. Zobacz. Twinkle. Wait. Twinkle star. What's your eye? Star. Teraz Filipek. Teraz Filipek. O, super. Little star. Good boy. Well done. A teraz tęczę namaluj. No zabrałam, bo tamta już była pomalowana cała. Tak, teraz następny kolor. Co? O, bo... Tak, odłóż. Nie. Odłóż, Filipek. Put it back, please. Good boy. Well done. Wait.